أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца бицине буго Бану Исраилазул къавмалъул ккараб цо гӀажаибаб хӀикматаб лъугьа-бахъин. Гьеб къавмалъул цо гьитӀинав васасул сихӀручигун цадахъ ккараб къисаялъул. Цебеккунго абизе бокьун буго, цинги гьаб къиса алъе рехси гьабун буго Къуръаналъги, гьалъул хӀакъалъулъ бачӀараб Муслимица бицараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀаб хӀадисги буго. Гьединлъидал цинги гьаб бакӀалда щаклъизе яги божунгутӀизе жо щибниги гьечӀо. Гьаб къиса, гьалда жанир руго нилъее гӀемер-гӀемерал дарсал, жакъад бицун бахъинабила, бахъичӀунани хадусеб рузманалда рагӀаде бахъинабила. Гьеб къисаялъул хӀакъалъулъ Сугьайб бину Синан абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, кана, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, كان ملك فيمن كان قبلكم وكان له ساحر. Нужеда церехун рукӀарал умматазулъ, ай Бану Исраилазулъ вукӀанила цо хан, ва гьев ханасулги вукӀанила сихӀручи. Гьанже гьав хан гӀемерисеб гӀелмуялъул агьлуялъ бицаралда рекъон хал гьабураб заманалъ гьав хан вукӀине кколев вуго ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, жив зодове вачун ун хадусала. Нилъеда лъала ГӀиса, гӀалайгьиссалам, хун гьечӀо. Доз абухъе ГӀиса, гьез чӀвазеги чӀвачӀо, Къуръаналъ абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Гьез ГӀиса чӀвазеги чӀвачӀила, гьез ГӀиса дова хъанчидаги вачӀила. Гьезе, гьезда цоги чи, доз чӀварав чи ГӀисайилан ккезавунилан абун буго Къуръаналъ бицун. Гьелъ ГӀиса гӀалайгьиссалам ракьалда рещтӀине вуго. Гьев ГӀиса зодове ун хаду ва нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахиналде гьоркьоб ккараб заманалъ вукӀарав хан кколев вуго гьаб балагьараб мехалъ. Цин щайгурелъул ГӀиса гӀалайгьиссаламасда хадув лъикӀалан заманалъ ГӀисал букӀине кколеб битӀараб дин гьабулел чагӀи рукӀана. Хадур раккана цинги гъол ГӀиса Аллагь вугин абулел цо тайпа гьазул цо рикьи. Цинги цоги тайпа ГӀиса гӀалайгьиссалам Аллагьасул вас вугин абулел, гъодинаб батӀи-батӀиял рикьалаби раккана гъозул. Гъоле гъоб заманалъ ваккарав вукӀине кколев вуго гьав ханги. Ва гьанже гьав хан вукӀун вуго жив Аллагьин чӀарав чи. Жиндир цинги илагьлъиялъе, жив Аллагь вугин абураб мехалъ тӀад рекъечӀев чи, тӀад рекъелищха ГӀиса гӀалайгьиссалам диналъулъ рукӀарал ритӀарал насраниял, цинги битӀун дин гьабулел рукӀарал чагӀи, гъол тӀад рекъончӀощинал чагӀи ас чӀвазеги чӀван руго жиндир халкъалъул. Ва гъосаса цо гъодин чӀвалел ругеб мехалъ, цо тайпа гӀадамазул лъутун ун, дора гӀалахалда гӀумру гьабун, гӀибадат Аллагьасе гьабун дорого чӀарал рукӀун руго. Гьанже ас Аллагьин абулеб бугелъул, жив Аллагь вугин абун, доб Аллагь вугеб мехалъ, цо гӀадамаз гьабулареб необычный жо гьабизе кколелъул, кин-кинниги Аллагьин чӀарав чи вугелъул ав, элъ ас аскӀов чӀезав вукӀун вуго кутакалда лебалав сахӀир, сихӀручи. Доб хӀадисалъ абичӀищха: «وكان له ساحر», гьев ханасулги вукӀанила сихӀручийила абун. Гьанже гъоб халкъалъул чагӀи жиндихъе рачӀараб мехалъ, гьасги жив Аллагьин абулеб бугелъул, мумкин Аллагь вукӀилин аз абураб мехалъ, гьас азда бицунеб букӀун буго, масалалъе, цо чиясда асулги лъадиялъулги рокъоб ккараб хабар. Цоясда бицунеб букӀун буго жакъа жинца базаралсан босараб жо. Цинги гьал тӀаде чагӀи щвараб мехалъ, гьас доба рикӀкӀад бугеб квен аскӀоб бачӀинабулеб букӀун буго асул ишараялъ. ЦӀарагӀалъуб бугеб лъим гӀодоб ккезабун, бокьани эхеде борхизабун гъадин гьабулеб букӀун буго. Ва гьеб кин букӀунеб абун аз абураб мехалъ, ва кин букӀинареб, жив Аллагьлъидал абулеб букӀун буго ас. Нилъеда лъалаха сихӀру букӀуна батӀи-батӀияб. Жакъа нилъер заманалъ машгьурлъараб, тӀибитӀараб сихӀру, сихӀручагӀи, фокусникал щал цӀар абунаниги, цо гьеб тайпа буго сихӀру гьабулел чагӀазул, гъоз гьабулеб жо буго бер бухьун, хӀилаби гьарун, цинги Гьелда релълъараб буго гьазул гьабулеб жо. Ну, гьав нилъеца рехсей гьабулев сихӀручиясул сихӀру букӀана гъолдасан къуватаб. Гъосул сихӀру букӀана жинал хӀалтӀизарун гьабулеб сихӀру. Цинги гьеб сахӀирзаби кидаго рукӀана, нилъеда лъала Къуръаналъ бицун буго дов ФиргӀавнил заманалъ рукӀарал сахӀирзабазулги. Цинги гъос сахӀирзабаз гъозул жиназулгун хурхен кинаб букӀунеб, гьал сихӀручагӀаз яги палихъабаз. Гъол чагӀаз жал гӀагарлъула жиназде, гъол Аллагьасе кафурлъулеб гӀамал гьабула гъоз. Цин жиназе бокьараб гьабула, гьебмехалъ цо-цо жоялъулъ жинал азиеги мутӀигӀлъула. Гьелцинги гъов ханас доб лъадиялдаги росалдаги гьоркьор рокъо ккараб хабарги, доб квен аскӀоб бачӀинабиги, лъим эхеде борхун гӀода ккезабун лъадал уровень хаб цӀарагӀалъуб бугеб гъоб гьабиги, хутӀа-хутӀарабщинаб жоги гъоб букӀун буго хӀакъикъаталда гьав сихӀручиясе жиназ гьабулеб кумак. Гъосинги гӀаммаб халкъалда щибго гъолъул бичӀчӀи понятие гьечӀел, понятие бичӀчӀи бугел чагӀиги гъос чӀвалел рукӀарал, яги гъос лъутун арал. Гьецинги гьагъадин гуккулеб букӀун буго ас халкъ. Гьанже цо къоялъ гьав сихӀручияс абулеб буго ханасда: «Жив дила кӀодолъунги вугила. إني قد كبرت. Дун кӀодолъун вугила, гьанже херлъун вугила дун. Дун хвараб мехалъ, гьаб дихъ бугеб гӀелму тӀагӀинзе рес бугила. Дуца щайила балагьуларев дихъа гӀелму босизе лебалав чийила», – абун. Гьанже гьаб бакӀалдаги нилъеда цо пикру гьабунаниха, бичӀчӀулеб буго, гъос сихӀручагӀаз абуларищха бокьа-бокьараб гьабизе кӀола бажарула абун, дов ФиргӀавнил заманалъ рукӀараз гӀунсби сверизарулел рукӀана борхьазде, чанги батӀи-батӀи жо гьабулеб букӀана дозги, жудуца бокьа-бокьараб гьабулин абулеб бугелъул гьас сихӀручагӀаз. Гьаб бакӀалда баккулеб гьечӀищ суал, гьав сихӀручияс бокьа-бокьараб гьабизе кӀолеб батанани, щай тӀоцебесеб иргаялда жиндирго хвел нахъе бахъулареб? Ас абулеб бугелъул, жив кӀодолъун вуго, жив хвараб мехалъ дихъ бугеб гӀелму тӀагӀинзе рес буго, дихъа гӀелму босизе чи балагьила абун. Цо гьелда релълъараб къиса нилъер умматалъул ккарабги буго, Абу Зар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, асда рагӀулеб буго цо пуланаб къавмалда жанив вугила сихӀручийила абун. Жинца гӀадамал гуккулев, гӀадамал махсараде кколев. Гьанже гъов чи вихьизе араб заманалъ гьасда бихьулеб буго гӀажаибаб сурат. Сверухъ бакӀарун гӀемераб халкъги гьав къавмалъул гъов горинив чӀун гьав сихӀручиги, гъов сихӀручияс гьаб жиндир бетӀер тӀаса босун цоги бакӀалда лъолеб букӀун буго. Ва гъодинго букӀараб бакӀалдаги лъолеб букӀун буго. Нахъеги гъоб жо гьабулебха, гъосул сураталда бачӀун жиналъ гьабулеб жо буго гьанже гьаб. Гьанже метер къоялъги гъобго жо бихьизабизе гъов къватӀив вахъизе букӀун буго пикру гъов сахӀирасулги ва жамагӀаталъулги. Гьав метер къоялъ гьав Абу Зар абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, дов бакӀалде унев вуго жиндир халгӀаталда гъоркь рачилнихъ хвалченги бан. Гьанже гӀадамаги данде гьарун горинив гъовги, гьанжеги халкъалда цо сихӀру бихьизабизелъун гъов цеве вахъараб мехалъ, тӀадеги вахъун Абу Зар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бахъун хвалченго габур къотӀулеб буго гъосул. Гъосда абулеб буго, гьанже кӀолеб батани тӀадбуссинабе дурго бетӀерила абун. Гьебмехалъ аскӀор рукӀарал гъов къавмалъул амирги гьаз гӀажаиблъи гьабун абулеб, дуца гьабулеб щиб, дуца щай чӀваравила абун. Гьас абулеб буго Абу Зар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жинда аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حد الساحر ضربة بالسيف». СихӀручиясе гьабизе кколеб гӀадлу бетӀер къотӀи, габур къотӀи бугила абун. Гъодинал сихӀручагӀи рукӀана гъогиха. Гьанже дов сахӀирас тӀадкъараб къагӀидаялъ гьав ханас жиндир халкъалда жаниб, рагӀияталда жаниб цӀехолел руго гъодинал чӀахӀиял гӀай гурелха, ну, цо 10-20 сон хаду, бан хаду холел чагӀи гурел, гьитӀинал лъимал цӀехолел руго ас дов сихӀручиясухъа гӀелму босизе букӀин, дарс босизе букӀине. Балагьулел руго цоясан цо лебалал, гӀакъилал, цӀодорал пагьму бугел. Гьезда гьоркьоса тӀаса хищулев вуго бищун лъикӀав цояв, бищун лебалав, бищун гӀакълу цӀикӀкӀарав, цӀодорлъи бугев, пагьму бугев. Гьанже гъов вас байбихьун буго хьвадизе, гьав сихӀручиясухъе дарс босизе. ЛъикӀ заман гъодин хьвадулев вукӀун вуго дарс босулев гъосухъе. Дарсиде унаго, асда щинаб къоялъ цо нухур рагӀалда батӀаго гӀадин бихьулеб букӀун буго СавмагӀат абулаха, цо чадир гӀадаб жоха, дов насраниязул чияс, рагьиб, гьав ханасдасан лъутун арав, гӀибадаталъе чӀарав чи вукӀун вуго дова. Щинаб къоялъ асда дов вихьулевги вугелъул, цо къоялъ дове ваккараб мехалъ, асда ватулев вуго гьав рагьиб, дов жанив чӀарав чи, гӀодове къулун, сужда гьабун, эхеде ворхун, цо батӀи-батӀиял жал абулел рагӀулел руго асда, дов сахӀирас абулеб жин, жодор къавмал жанир ругьунлъичӀел жал рагӀулел руго асда. Цин цо къо цӀехолеб буго асда гьав рагьибасда гьав гьитӀинав васас, дуца щибила гьабулеб жоила абун. Гьав рагьибас абулеб буго, дица гӀибадат гьабулеб буго дир Аллагьасе. Амма гьав васас абулеб буго, гьав васасда лъаларелъулха батӀияв Аллагь. Кинидасаго ал ругьун гьарун руго, нужер Аллагь гьадав хан вугин абун. Гьав васас цӀехолеб буго гьав рагьибасда, гьадав ханасищ дуца, дов Аллагьасищ лагълъи гьабулеб абун, гьевищ дур Аллагьила абун. Гьас абулеб буго, гурин, «Рабби ва раббук ва раббул Малик». Дирги Аллагь, дурги Аллагь, дов ханасулги Аллагь, гьесие буго дица гӀибадат гьабулеб абун буго ас. Гьанже гъов хан рагьибасул цинги рагӀабаз асар гьабуна асул ракӀалъе. Цинги дов Аллагьасулги Аллагьилан ас абураб заманалъ. Гьеб мехалъ ас байбихьана дов сихӀручиясухъа дарс босулаго цадахъго дарс босизе гьав рагьибасухъаги. Гьанже дов рокъосан къватӀиве сихӀручиясухъилан арав ав гьитӀинав вас нухда гъов рагьибасухъе вукӀун вуго дарс босизе. Гьанже досухъе, дов сихӀручиясухъе кватӀараб заманалъ дос вухулев вукӀун вуго щай кватӀаравилан абун. Гьанже байбихьун буго гӀаксалда гьабизе, цин дове досухъе ине, сихӀручиясухъе, тӀадвуссун вачӀунелъул асухъа дарс босизе. Гьанже байбихьун буго вухизе эбел-инсуца щай кватӀарав, кив гьанже лъизегӀан вукӀаравила абун. Гьанже гьас гӀарз бахъулеб буго рагьибасде. Цин жив сахӀирас вухулев вукӀана, цинги хадув эбел-инсуца вухулев вуго, щай кватӀарав жив, кин вукӀинев, кин щиб гьабил лъаларого вугин живила абун. Гьеб мехалъ гьас малъулеб буго асда рагьибас: «Иза хашита ссахӀира», мун дов сихӀручиясдасан хӀинкъараб заманалъ дос вухила абун. Дуца досда абе. Цинги эбел-инсуца цо рукъалъул иш тӀадкъан рокъоса кватӀайин духъе вачӀинейила абун. Гьедин абе дуца досда. Рокъо эбел-инсуца вухулев вугонани, гьеб мехалъ дуца абе, дов сахӀирасда аскӀов хутӀана, жакъа дарс халалъун ккана, элъ кватӀарав вугин рокъовила абун. Гьадин малъулеб буго гьав рагьибас гьав гьитӀинав васасда. Ну, гьаб бакӀалда кколеб буго цо гьадинаб жо, диналъул вацал, рагьиб вукӀине кколев гӀалимчиха, гӀибадаталъе чӀарав, Аллагьасе гӀибадат гьабун чӀарав, гьав гьитӀинав васасда гьас малъараб жо кколеб буго гьереси, гьечӀищха бихьураб заманалъ, гъодин гьечӀелъулха гъоб. Гьанже суал буго гьаб бакӀалда, бегьулищ букӀанищ гъодин гьереси бицинила абураб? Гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьаб къокъ абун бицине бокьун буго. Гьереси бицине бегьизабурал бакӀал руго шаргӀалда жанир. Ну, кинниги гьереси бицунеб бугонаниги, гӀебеде битӀун бицинчӀого гьереси, жо гӀарабалъ абулаха таврият, бицине лъикӀаб бугила. Гьеб нуж лъикӀ гӀенеккалъул, нилъер заманалъ нилъер щинасул ккезе рес бугеб жо буго гьаб. Щайгурелъул, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги, цинги кӀиго чи рекъезавизелъун жинца гьереси бицарав чи, гьев чи гьерсихъан вукӀунарила. Цоги риваят буго хӀадисалъул: росас лъадиялъеги, лъадиялъ росасе бицарабги гьереси букӀунарила. Кинаб мурадалда? Жодода гьоркьор рокьи гьуинлъизе, цӀикӀкӀизе, жодода гьоркьор берцинаб гӀумру даимлъизе, халалъизе. Гьедин бицараб гьересиги гьереси букӀунарила. Цинги рагъулъ бицараб гьересиги гьереси букӀунарила. Гьанже гъодин гьереси бицине ккараб жо букӀине бегьула нилъерги, масала, кӀиго чиясда гьоркьоб маслихӀат гьабизе. Гъодинаб мехалъ гьереси гӀебеде битӀун бицинчӀого, бицине лъикӀаб буго таврияталда. Таврият абураб жо ккола: дур ракӀалъ батӀияб букӀун, кӀалалъ батӀияб бицин. Ну, магӀна бицунеб жоялъул цо рагӀиялда бицунебха, цохӀо магӀна бугеб, ну, ракӀалъ батӀияб букӀун. Гьанже аварагас гьабураб кинигиха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов Бадруялъул гъазаваталде къватӀив вахъунеб заманалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цадахъ гӀаскарги асхӀабзабиги, цо пуланаб бакӀалде щвараб заманалъ лъалхизеги чӀун, хӀухьбазеги чӀун, гьазе лъазе бокьараб жо букӀана дол Маккаясан къватӀир рахъарал къурайшиязул хабар. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цадахъ рахунел руго кӀиялго, хабар лъаларищали, азда батулев цо вехь. ГӀалахалда чӀарав гӀалхул агӀрабияв. Гьикъулеб буго вехьасда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуда лъаларищила МухӀаммадилги эсул гӀаскаралъулги хабар, гьединго къурайшиязулги хабар. Асда, вехьасда, лъаларилха ав авараг вукӀин. Гьебмехалъ гьав херав чияс, гьав вехьас абулеб буго: «لا أخبركما حتى تخبراني ممن أنتما». Дица нужеда бицинаро гьеб хабар, цин нужеца дида бицинчӀого нуж кӀиялго щив кколевали. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижеца дудаги бицина, дуца нижедаги бицейила абун. Гьанже бицунеб буго гьав вехьас, МухӀаммад ва эсул гӀаскар Мадинасан къватӀибе бахъана пуланаб къоялъ, гьел щвезе руго пуланаб къоялъ гьале гьаб бакӀалдейила абун. Абулеб буго, гьас щвезелин ругел абураб бакӀха авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, авги асул гӀаскарги чӀараб бакӀ. Ал щун руго гъоре, асда лъалеб гьечӀо авараг вукӀин, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьединго жиндихъе щвараб хабар битӀараб батанани, доб Маккаясан къватӀире рахарал къурайшиял рахун руго пуланаб къоялъ, элги щвезе руго пуланаб бакӀалде пуланаб заманалъ абун бицунеб буго. ЛъикӀ бугинха абун авараг нахъе унелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав нахъасан ахӀтӀолев вуго, ва доб къотӀи кибеха араб, нужеца нуж щал бициналде гурищ къотӀи букӀараб абун. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинал рагӀаби: «نحن من ماء». Ниж руго лъедаса абураб магӀна буго, нилъер мацӀалде магӀна гьабуналъул. Ниж руго лъедаса. Щиб алъул магӀна, аварагас рес гьечӀелъулха гьереси бицине? Гьалъул магӀна буго гьадинаб, Къуръанда буго аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلينظر الإنسان مم خلق». Аллагьас абулеб буго, инсанас балагьейила, пикру гьабейила, жив инсан сундасан вижун вугевали. Жинцаго абулеб буго хадуб Аллагьас: «خلق من ماء دافق». Инсан вижун вугила бихьинав чиясулги чӀужугӀаданалъул кӀиязего чвахулеб лъедаса, ай маниялдаса. «يخرج من بين الصلب والترائب». Ва гьеб лъимги бахъунеб, бачӀунеб бихьинав чиясул мугъзал гьодилъан, чӀужугӀаданалъул ат-тараиб абураб жо ккола каранзулъ бугеб ракьаялдаса. Гьениса бачӀунеб лъедаса вижун вугила инсан. Гьанже аварагас абунаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ниж рижун руго лъедасайила абураб. Гьеб букӀана гъосул магӀна. Гъов вехьасда гъоб бичӀчӀана, «من ماء» абураб мехалъ, цо Бану Маъ, Бану Хузамат абун кьибилал, цинги тухумал рукӀинчӀищха гӀарабазул. Гъов вехьасда бичӀчӀана, гьал ругин Бану Маазул чагӀилан абун. Ай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьереси бицинчӀо, ну гьебго заманалъ гъов чи гуккана. Гьеб жо абула таврият. РекӀелъ батӀияб букӀун, кӀалалъ батӀияб бицунеб. МагӀна цо халалъул, магӀна загьир хал гьабуни гьереси букӀунареб. Гьединго Суфьяну Саври, рахӀимагьуллагь, жив цо нухалъ жиндир заманалъ вукӀарав халифату ал-Магьди абулев халифас тӀадеги ахӀун, гьав Суфьянилъ бугеб гӀакълуги гӀелмуги, цӀодорлъиги рекӀееги гӀун, гьав халифасе бокьана гьав Суфьян Саври жиндирго рагьда, цинги жиндир хӀалтӀухъан хӀисабалда чӀезавизе. Гьав Суфьяну Саври кӀудияв Аллагьасул валиха, кӀудияв гӀалимчи, асие ханги, ханасул бечелъиги гъобги щибизе къваригӀараб, нахъе ине асие бокьараб заманалъ ханас лъазабулеб буго кьварун, мун гьанив чӀезе кколин абун. Нахъе инзе рес кьолареб хӀалалъ. Гьанже гьав Суфьяну Саврияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, гьедизеги гьедун, Аллагьасаги жив тӀадвуссина, виччанте жив тӀадвуссина абун. КъватӀивего ун, дура рагьдухъ, жиндиего хьиталги тун, цо дагьаб заманалъ цевехунги вилълъун, тӀадвуссунги вачӀун, хьиталги росун нахъе унев вуго. Гьанже гъосул вачӀин, тӀадвуссин халалъидал, ханас цӀехолеб буго жиндир хӀалтӀухъабазда, дов гьедизеги гьедун тӀадвуссин къотӀиялда вукӀарав дов Суфьян киве аравила абун. Гьаз абулеб буго, дов тӀадги вуссанаха, дос гьедиги тӀубана, хьиталги росун нахъе анила абун. Гъоле гъо жо буго таврият. Гъос Суфьяницаги гьереси бицинчӀо. Гъос абуна гьедизеги гьедун тӀадвуссина абун. ТӀадвуссанаха гъов. Хьиталги росун нахъегицин нахъе ана. Ай, нилъеда малъулеб буго, гьединаб бакӀалда диналъ, цинги гьереси бицине ккараб бакӀалда, гьереси гӀебеде битӀун бицинчӀого, цо гьеле гьединаб магӀна батӀияб кьолеб къагӀидаялъ бицунги, рекӀелъ батӀияб букӀун, кӀалалъ батӀияб бицун, гьединниги гьабейила абун. Гьелъ цинги Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Умму Кулсум бинту ГӀукъбатица абулеб буго, гьай гӀаданалъ, сахӀабиялъ, жинда аварагас абулеб рагӀана, гӀалайгьиссалату вассалам: «ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس», гӀадамазда гьоркьоб маслахӀат гьабизелъун гьереси бицунев чи гьерсихъан гуро. Гьединго жинда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьереси бицине рухсат кьолеб рагӀичӀо лъабго бакӀалда гурого. Рагъулъги, гӀадамазда гьоркьоб маслихӀат гьабизеги, росас чӀужуялъеги, чӀужуялъ росасеги гьереси бицине. Гьанже гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, цинги гьеб бакӀалда, рехсарал ункъавго бакӀазда гьереси бицине бегьиялъулъ щибниги хилаф гьечӀила абун. Хилаф гьечӀеб бакӀалда гьереси бицине бегьиялъулъ, ну, бицунелъул гьабизе ккола таврияталда, рес букӀун тунха, гӀебеде битӀун гьереси бицинчӀого. Гьеб жо букӀана аварагас гьабураб жоги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьале гьаб жо буго гьанже нилъ тӀадруссунха доб къисаялде, дов рагьибас гьав гьитӀинав васасда малъараб жо. СахӀирас вухулев вугонани, эбел-инсуца кватӀизавуна абе, эбел-инсуца вухулев вугонани, сахӀирас кватӀизавуна гьедин абела абун. Гьанже гьав васас байбихьана цинги гӀелму тӀалаб гьабизе кӀиязухъаго: сахӀирасухъаги, рагьибасухъаги. Щиб гъосул гӀелмуялъул ккараб, сахӀирасулги асулги щиб ккараб, гьале гьанже буго гъолъул унго-унгояб гӀажаибаб хӀикматаб хабар-къиса. Нуж гьаниб тезехъин ккезехъин буго гьаб. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца жакъа рагӀалде щвезабила гъоркь рузманалда байбихьилъун букӀараб Бану Исраилазул васасул сихӀручигун цадахъ ккараб къисаялъул хабар. Цебеккун нилъеца бицахъе, гьав васас байбихьана гӀелму тӀалаб гьабизе кӀиясухъаго. Гьав сихӀручиясухъаги, гьединго рагьиб, насраниязул гӀалимчиясухъаги. Къойдаса къойде васги кӀудияв гӀолев вукӀана, кинниги кӀиясухъаго гӀелму босулеб бугонаниги, гьав васасул жанисан рекӀелъан цӀикӀкӀун гьетӀи букӀана гьадав насраниязул гӀалимчиясдехун. Щайгъуб, щайгурелъул, инсанас, инсан ТӀадегӀанав Аллагьас тӀабигӀаталъго жив вижарав вуго жинда жаниб гӀубудиятги лъун. Ай нилъер мацӀалда абунани, Аллагьас лъун буго инсанасулъ программа, жинца жиндир Аллагь тӀалаб гьабулеб. Гьелъ гъов рагьибас бицунеб хабар, гъосул дарсал асул рекӀелъ цӀикӀкӀун рекъон кколел рукӀана. Гьанже гьаб бакӀалда жаниб буго нилъее дарс. Нилъеца вообщего гьаб къиса щай бицунеб, хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби? Гьаб къисаги бицун, ва бабай, машааллагь, букӀараб берцинаб къиса абун, гьелъ гуро. Нилъее къваригӀун буго гьанжаниса дарс босизе. Гьаб бакӀалда жаниб бугеб дарс нилъее: гъов васасул цӀикӀкӀун ракӀ щай гьетӀулеб букӀараб гъов рагьибасдехун? Щайгурелъул, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Ибну ХӀиббаница: «كل مولود يولد على الفطرة». Кинабниги лъимер жиб гьабулила бацӀцӀадаблъун. ЛъикӀ лъималъани лъикӀлъиги къабул гьабулила, квеш лъималъани квешлъиги къабул гьабулила. Гьагъадинаблъун бижун буго Аллагьас лъимер. Ва гьединго нилъеца жакъад данде ккунани гьаб къисаялъул мисал, дов сахӀирасул мисал буго жакъад нилъее, дов сихӀручиясул мисал буго нилъер лъималазе хасго, нилъеда сверухъ бугеб, нилъер лъималазухъе щолеб бугеб, къваригӀел гьечӀебщинаб зарал бугеб информация. Ва дов рагьибасул мисал буго, рокъоса эбел-инсуца кьураб тарбия, куцараб къагӀида, цинги мадрасаялъул мугӀалимас, жамагӀаталъул чӀахӀиял чагӀаз кьолеб бугонани эзги кьураб тарбиялъул мисал буго гьадав рагьибасул мисал. Гьанже цебехун бицухъе васасул ракӀ цӀикӀкӀун гьетӀана гьав рагьибасде. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухарияс, Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من مولود إلا يولد على الفطرة». ЦохӀониги лъимер жиб гьабуларо, гьабулеб мехалъ бацӀцӀадаб тӀанчил мисалалда гурого. ТӀад хъванани хъахӀилалъ, хъванани тӀогьилалъ, кинаб хъваниги хъвараб жо букӀуна гъоб тӀанчида лъугьунеб. Гьадинаб бижулила, лъикӀаб малъани лъикӀаб, квешаб малъани квешабги къабул гьабулевлъун. Хадуб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه». Гьанже эбел-инсуца гьабула лъимер, яги жугьутӀаблъун, яги насраниявлъун, яги мажусиявлъун. Мисал бачунеб буго жинцаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كما تنتج البهيمة بهيمة جمعاء». Гъоб хӀайван дила гьабураб мехалъ, хӀайван. Гъоб гьабулила жиндилъ гӀайиб гьечӀеб сах-саламат. Гьанже кӀудияб гӀунагӀан, кӀудияб гӀунагӀан, яги цоги хӀайваналдасан, яги инсанасдасан, инсанас кьабун бухун, гъолъ лъугьунила бецабги, гъолъ лъугьунила рекъабги. Ай, сах-саламат гьабун букӀараб хӀайван тӀаде бачӀараб жо кколеб буго гъолъие унти. Гьагъадинго сах-саламат бацӀцӀадго гьабураб лъимер. Гъоб гьабулила эбел-инсуца, яги лъикӀаблъун, яги квешаблъун. Гьелъ жакъад лъималазе эбел-инсуца рахъалъан бугеб тарбия бугонани, щолеб бугонани лъималазе, эбел-инсуца лъимер лъикӀаблъун гьабула. Тарбия кьолеб гьечӀо, малъулеб гьечӀо, мугӀалимасда цеве витӀулев гьечӀо, мадрасаялде витӀулев гьечӀо. Гьеб мехалъ гъоб лъимер лъидал кколеб, гъолъ къабул гьабула жиндихъа рагӀараб цояб информация. ЛъикӀаб гуреб заралияб информация. Гьеб буго нилъеца гьаниса босизе кколеб дарс. Гьанже хадуб гьагъадин гъов вас вукӀана кӀудияв гӀолев. Гьанже цо къоялъ нухда къотӀносан унаго васасда, гьав гьитӀинав васасда, ай, гъулам абураб мехалъ, гьав вас ккола 15 сон базегӀан чиясда абула гӀарабаз гъулам абун. КъотӀносан унаго асда къотӀноб батулеб буго кӀудияб хӀайван, гӀадамазе нухги гьукъун. Тирмизияс бицараб хӀадисалъул риваяталда буго, гъоб букӀанила гъалбацӀила абун, асад. Гьанже я гӀадамал дурехун гуро, анихун гурого, хъулухъалде ишалъе кирего риччаларого, асда гъалбацӀ батанила кӀудияб нухда, къотӀноб бегун. Гьеб мехалъ гьав васас абулеб буго: «اليوم أعلم الساحر أفضل أم الراهب أفضل». Жакъа лъазе бугила жинда, гьаб жинда дарс малъулев кӀиявго мугӀалимасул дов сихӀручийищ цӀикӀкӀун хирияв вугев, яги гьав рагьиб, гьав гӀалимчийищ насраниязул гьавищ хирияв вугевали, гьав жеги гьитӀинав чи вугелъулха. Жакъа нилъецани абила гӀалимчи хирияв вукӀинарищилаха абун. Гьав гьитӀинав жеги саназдегицин вахинчӀев лъимер буго гьав. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго: «اللهم إن كان أمر الراهب أحب إليك من أمر الساحر», я Аллагь, БетӀергьан, гьав сахӀирасдасан, сихӀручиясдасан гьав рагьибасул амру иш дуе цӀикӀкӀун бокьулеб батанани, «فاقتل هذه الدابة», дица гьаб речӀараб гамачӀалъ дуца гьаб гъалбацӀ чӀвайилан абулеб буго, БетӀергьанасда хитӀаб гьабулеб буго. Рехараб гамачӀалъ гьеб мехалъ гъоб гъалбацӀги чӀвалеб буго. Гьанже гъоб гӀадамазда бихьараб заманалъ лъиданиги гъоб хӀайваналъе щибниги гьабизе кӀоларо гурги, гӀадамал ас речӀун гьитӀинаб гамачӀун гъоб чӀвараб мехалъ, аз абулеб буго цинги гӀадамаз: «Вагь, балагьилаха, дов сихӀручиясдасан асе щун бугеб кутакаб гӀелму. Лъиданиги гьаб жо бажаричӀила гьав васас, гьитӀинав васас дов чӀванилан», – абун. Гьанже асул хабар тӀибитӀулеб буго, гьав халкъалда гьоркьоб машгьурлъулев вуго. Асухъе рачӀине байбихьана гӀадамал сах гьаризе. Гьеб мехалъ ХӀадисалда хъвадухъеха, Акмагь абулев чи кколаха, жив гьавулеб мехалъго бецавлъун гьавурав, канлъи гьечӀевлъун гьавурав, гьевги эс сах гьавунила. Барас унти жинда бугев, барас унти ккола обычный гӀемерисеб мехалъ сах гьабулареб унти, яги цӀакъ захӀмат гурин сах гьабулареб, проказа абулеб унти. Гьебги эс сах гьабизе байбихьанила, цоги-цогидабги. Гьеб мехалъ ас сах гьабизе байбихьанила ва асул хабар щвана гӀадамазухъе, киназдаго машгьурлъана гьав. Гьанже ав унев вуго дов жинда гӀелму малъулев вукӀарав рагьибасухъе. Досда ккарабщинаб къиса бицунеб буго. Дида гьадин нухда батараб гъалбацӀги дица чӀвана. Цинги гьанже гӀадамаздехъе рачӀун гӀемер-гӀемер чиязе дица даруги гьабулеб буго. Ва гьеб мехалъ ас, мугӀалимас, гьанже асул рагьибас абулеб буго: «اليوم أنت أفضل مني», гьанже жакъад къоялъ мун дидасан хирияв лъугьанила абун, мун дидасан тӀадегӀанав лъугьанила Аллагьасда аскӀов. Хадубги абулеб буго: «وإنك ستبتلى». Нахъехун тӀаде бачӀунеб заманалъулъ дуда гӀемер-гӀемерал питнаби дандчӀвазе руго, дур кутакалда хӀалбихьизе бугин абун. «فإن ابتليت فلا تدل علي». Гьедин дур хӀалбихьанани, дица дуда гьарулеб буго, дир хӀакъалъулъ дуца лъиданиги щибниги бицунге. Дун херлъарав чи вуго, те дун дирго гӀибадаталда гьадин херлъун хвезе абун гьарулеб буго ас. Гьанже гъодин гӀадамалги сах гьарун вугелъулха ав, асул хабар щолеб буго ханасул вазирасухъе, гъодов жив Аллагь гьинчӀарав вазирасухъе, ханасул вазирасухъе. Дов ханасул вазирги вукӀун вуго, жив ургьисанго гьавурав канлъи бихьуларев бецавлъун. Асул хабарги рагӀун, вачӀунев вуго ав вазир гьав васасухъе гӀемералъунго сайгъаталги росун. Къима-къиматал сайгъаталги росун ва гьав васасда ас сайгъаталги рихьизарун ас абулеб буго: «Гьале гьаниб бугебщинаб кинабго жо дуе буго, дуца дун сах гьавунани, дие канлъи бачӀинабунани», – абун. Гьеб мехалъ васас абулеб буго асда: «إني لا أشفي أحدا إنما يشفي الله». Дица цохӀониги чи сах гьавуларо. Сах гьавулев чи БетӀергьан Аллагь вугин абун. Дуца Аллагьасда иманги лъунани, мун иманалдаги вачӀанани, дица дугӀа гьабила, гьеб мехалъ Аллагьас мунги сах гьавила абун. Гьас иман лъолеб буго шагьадатги битӀун, гьав вазирас, ас дугӀаги гьабун, гьав васас гьав сах гьавулев вуго. ВачӀунев вуго гъов вазир, жиндир гӀадат билълъараб къагӀидаялъ, ханасул хъулухъалде хӀалтӀуде. Цонги бецав вукӀарав вазир, жакъад канлъи бихьун лъугьарав вихьараб мехалъ, гӀажаиблъи гьабун виххун цӀехолеб буго: «Дуе лъугьараб щиб? Мун бецав гурищ вукӀарав, мун лъица сах гьавурав?» – абун. Гьеб мехалъ ас абулеб буго: «Дир БетӀергьанас сах гьавунила». Гьанже гьалъул риваятал батӀи-батӀиял руго гьаб хӀадисалъулха. Цо риваяталда бицунеб буго, гьав ханас абунила, жинцайищ мун сах гьавурав абун. Гурила, дир БетӀергьанас сах гьавунила. Гьанже гьикъулев вуго ханас асда: «ولك رب غيري؟» Дуе дун гуреги цоги БетӀергьанищ дур вугев? Гьас абулеб буго: «ربي وربك الله». Дирги дурги БетӀергьан Аллагьас сах гьавуна дун. Гьеб мехалъ ас ханас амруги гьабун, гьав ккуна. ГӀакъуба кьуна асе, гьедигӀанги цӀакъ гӀакъуба кьуна. Гьас абун тана, бицун тана, жив сах гьавурав чи гьадав пуланав вас вугин абун. Дуца жиндир заманалъ дов сихӀру чиясухъе гӀелму малъизеги витӀарав, досдасан гӀелмуги щварав, гьев васас вугин дун сах гьавурав абун. АхӀана дов вас. Абулеб буго дов васасда ханас: «Я, дир вас, дила, дуе щун бугеб кутакаб гӀелмуялъул динда рагӀулеб бугила, дуца сах гьарурал чагӀиги рагӀун ругила жинда. Ва гьеб дуе щвараб гӀелмуги дун сабаблъидал бугеб дуе щвараб». Цинги абураб мехалъ, нахъеги асдаги абулеб буго гьав васас ханасдаги: «Дица цохӀониги чи сах гьавичӀо. Сах гьаруна киналго Аллагьас». Гьеб мехалъ ханас нахъеги цӀехолеб буго асдаги: «Ва, дур дун гуреги батӀиявгищ дур Аллагь вугевла?» – абун. Васасги абулеб буго гьебго хӀалалъ: «ربي وربك الله», дирги дурги БетӀергьан Аллагь вугин абун. Гьанже байбихьана асиеги гӀакъуба кьезе. Кутакалда гӀакъуба кьуна асие, кутакалда зарал щвезабуна асие, дов рагьибас жиндир мугӀалимасул хабар бицинчӀого тезе лъиданиги гьабураб къотӀи ас хвезабизе ккана, гьедигӀанги хӀекезе кӀоларого гьитӀинав васасда бицун тана. Жиндие гьаб гӀелму щвараб буго дов рагьибасухъа абун. Гьанже ахӀана дов рагьиб тӀаде. Абуна досда: «ارجع عن دينك», тейила гьеб дин. Вуссайила мун диналса абун. Гьанже гъос вуссине нахъ чӀвараб заманалъ, гьас амру гьабуна ханас: «فدعا بالمئشار», яги «منشار», бачӀинабула хъухъадиро. БетӀералъул тӀогьиб хъухъадуреги лъун, тӀаса гъоркье хъухъанила гьав рагьиб. Жиндир къаркъалалъул кӀиго бутӀа лъугьизегӀан. Гьаб кинабго бихьулеб буго дов вазирасдаги, кинабго бихьулеб буго гьав гьитӀинав васасдаги. Гьанже ахӀулев вуго тӀаде нахъеги дов вазир. Дов вазирасдаги лъалеб, гьасе гьабураб жо жиндиеги гьабулеблъи. Абулев гъосдаги: «ارجع عن دينك», те гьеб дуца къабул гьабураб дин, вуссайиласа абун. Гьасги нахъ чӀвараб заманалъ гъодинго босизабун хъухъадирогун гъоги тӀаса гъоркье хъухъалев вуго гьав, кӀиго бутӀа къаркъалалъулъ лъугьинзегӀан. Гьанже гьеб мехалъ гьаб бакӀалда буго цо гьадинаб хӀукму нилъеда лъазе рекъараб. Гъодинаб жиндие зулму гьабулеб заманалъ, батӀаго кӀалалъ, куфруялъул рагӀаби абунаниги, рекӀелъ иман букӀун тун хадусал гъолъул зарал букӀунаро. Аллагьас Къуръанда абухъеха: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان». Гьанже гьев чи дила жинда хӀал гьабурав, куфруялъул рагӀаби абизе, гьеб жинцаги абурав, амма жиндир ракӀ иманалъул цӀун букӀун, гьезие къварилъи букӀунарила абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьедин бугонанигицин, гьаз гьебгицин тӀаде босичӀо, гьал тӀирун чӀана, жал руссинаро гьаб битӀараб диналаса абун. Гьанже гьеб мехалъ ахӀана гьав вас. Жинда бихьулеб буго ханасда, дозие гьабураб заралалъ, дол кьураб гӀакъубаялъ, дол руссинчӀо гьаб диналаса, гьасие батӀияб къагӀида хӀалбихьулеб буго ханас. Жиндир чагӀазда абулеб буго: «Нужеца гьав вас ваче, лъуве мугӀрул тӀогьиве. Дова гьаб диналаса вуссанани, живго те, вуссинчӀонани, кьурса гъоркье къве кӀкӀалахъе рехе», – абун. Васги вачун мугӀрул тӀогьире щолеб заманалъ, васас гьарулеб буго: «اللهم اكفنيهم بما شئت». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дие гьаздасан гӀи гьабе дуе бокьараб къагӀидалъ, дуца дун цӀуне гьаздаса, ала абун. Гьеб мехалъ мегӀер байбихьана кӀобокӀизе, сородизе. Дол чагӀиги гъоркье рортун, тӀадвуссун вачӀунаго гьав вас ханасухъе живго цохӀо. Гъов вихьараб мехалъ, гьав вихьараб мехалъ, ханас гӀажаиблъи гьабун виххун абунаго: «ما فعل أصحابك؟» Дур асхӀабзабазе щиб лъугьараб, мун кив вукӀарав, кин щварав абун. Гьеб мехалъ ханасдаги абулеб буго: «Дие дир БетӀергьанас гӀи гьабунин», – абун. Жо ккечӀо гьалъулги, гьанже витӀулев вуго, цоги батӀиял чагӀиги ахӀун, гъоздаги абулеб буго гьаб къуркъур гьитӀинаб гама, гамидаги рекӀун ралъад бакьулъеги вачун, гьенив ралъдалъ рехе гъанкъизела абун. Гъобго къагӀидаялъ гамида рекӀун унаго, васас гьарулеб буго: «اللهم اكفنيهم بما شئت». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дие гӀи гьабе гьал чагӀаздасан дуе бокьараб къагӀидалъила абун. Байбихьана ралъад багъаризе, гьал чагӀиги гъанкъун, гьав хвасарлъун, тӀадвуссун ав ханасухъе щвараб мехалъ, ханас хӀайранлъун абизе рагӀи бачӀунарого, хӀал хисун, васасда абулеб буго: «Дица дуе щибила гьанже гьабизе кколеб мун чӀвазе кканани? Щиб дица дуда гьабилеб?» Васас абулеб васда: «إنك لست بقاتلي حتى تفعل ما آمرك به». Дуца дун чӀвазе гьечӀо, дица дуда малъараб къагӀидалъ чӀванани гурого, абулеб васас ханасда. Гьаниб буго цоги гьадинаб суалха. Дов вас магӀарде вачараб мехалъги тӀурун ворчӀарав, ралъдалъе вачараб мехалъги гъанкъизе абун гьенисаги хвасарлъарав. Дов васас рес букӀана ханасда кодове щолареб бакӀалде лъутун тӀурун инзе, инчӀо гъов. Щайгурелъул, асул мурад буго васасул, гьаб ханасул халкъ исламалде, иманалде, тавхӀидалде ахӀи. Гьеб буго асул мурад. Гьеб мехалъ гьикъулеб буго ханас асда: «وما هو؟» Гьеб мун чӀвалеб къагӀида, дица мун чӀвалеб къагӀида щиб къагӀидайила гьеб? Васас абулеб буго: «Дуца данде гьарила гӀадамал гохӀда аскӀоре. ГохӀда дунги вахинавила, хӀубуда дунги вухьила квараца, ва дуца дир чӀорги босила, лъилгӀаги гуреб, дургӀаги гуреб, дир чӀорги босила дуца. Ва гъоб чӀорги лъела дуца чӀорбутӀала жаниб, хадуб, «Бисмиллагь ва раббил гъулам». Гьедин бисмиллагьги бахъун дида речӀчӀила. Ай, цохӀо Аллагьасул цӀар бахъун течӀогоха. Гьалъул магӀна ккола, Аллагьасул цӀаралдалъун гьав лагъасул, гьале гьаб лъимадул, гьав васасул Аллагьасул цӀаралдалъун абун абизе ккела дуца. Гьанже гъодинаб къотӀиялда данде гьарулел руго гӀадамал. ГохӀде киназего вихьулев вуго гьав лъалев вас, унтаралги сах гьарурав гьадаб, цинги гъалбацӀги чӀварав, ва гохӀда вухьизеги вухьун. Гьанже гъоб асул чӀорги босун, гъо чӀорбутӀа жаниб чӀорги лъун, гьас васас малъухъе, «Бисмиллагьи ва раббил гъулам» абун бисмиллагьги бахъун, речӀчӀараб мехалъ васасда чӀор щолеб буго гьаб судгъ абулаха нижеца, надалдаги гьаб гӀиналдаги гьоркьоб бугеб бакӀ, гьаб бакӀалда щолеб буго чӀор асда, васасда. Ну, обычно гьаб бакӀ бугоха, речӀчӀун чӀоралъ чи чӀвалареб. РекӀелъ щванани, цоги бакӀалъ щванани чӀвазе рес буго. Гьанже кинниги гъоба щвананиги, гъо васасда гъоб чӀор щвараб бакӀалда тӀад кверги лъунила васас, гъоб хӀалалъ хванила гъо вас. Гьанже гӀадамазда бичӀчӀана. ГӀадамазда лъалеб буго. РагӀун буго гӀадамазда, гьав васас абун буго ханасда, тӀибитӀун буго хабар. «Дуца дун чӀвазе гьечӀо», абун ханасда абураб хабар буго васасул, дица малъухъе гьабунани гурого. МагӀарде вачунги чӀвачӀо, ралъдалъе вачунги чӀвачӀо. Ас малъухъе чӀвараб мехалъ, гьеб мехалъ гӀадамаз ахӀи балеб буго киназго халкъалъ. «Аманна би раббил гъулам, аманна би раббил гъулам», нижеца гьав васасул БетӀергьанасда иман лъунин абун. ЧӀвана гъо васги, гьанже вас чӀван хадусала ал ханасул вазирзаби, асул хӀалтӀухъаби, кумекчагӀи рачӀунел руго ханасухъе. Гьан щибила ккаралъул? Мун вукӀанила чӀучӀадулев, зигардулев, сабру тӀагӀун вукӀанила мун, дур халкъалъул лъабго чияс ислам босунин абун. Дов рагьибгиха, цинги гьав вазирги ва ав васги. Гьанже гьаб кинабго гӀаламалъ, гьале гьал цо дагьаб бакъал нилъ хутӀизегӀан ислам босун бугила халкъалъ. Гьанже щибила дуца гьабулеб абун. Гьеб мехалъ ав ханас амру гьабулеб буго: «Рилълъа, амруги гьабе, рухъе гвендал». Гвендалги рухъе, гьеб гвендазда жаниб кӀудияблъун бугеб цӀаялги раке. ЦӀаги бакун, цо-цоккун чи гъове гвендалъул рагӀадиги вачун абулеб буго: «ИржигӀ гӀан диник», вусса динаса абун, вуссинчӀо рехана цӀадаве. Вачана, вуссинчӀо рехана цӀадаве, гьагъадин гӀемерав чи чӀвалев вуго, вухӀизе рехулев вуго цинги цӀадаве. Ва гьеб мехалъ гьелъул хӀакъалъулъ буго Къуръаналдаги аят: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Къутила асхӀабул ухдуд. Аннари затил вакъуд». ЧӀвайгила, хвайгила, нагӀана батайгила гьел, дол гвенда рухъарал чагӀазе, доба цӀаги бакарал чагӀазе, «из гьум гӀалайгьа къугӀуд, ва гьум гӀала ма яфгӀалуна бил муъминина шугьуд». Дора гӀодор чӀун рукӀанила дол, муъминзабазе гьагъаб гӀакъуба-гӀазаб гьабулеб заманалъ цӀадареги рехун, гьеб бихьун ругеб заманалъ, гьеб бихьун букӀанила гьезда абун. Гьаб аят буго, цинги хадубги Аллагьас абулеб буго: «Инналлазина фатанул муъминина вал муъминат, сумма лам ятубу, фалагьум гӀазабу жагьаннама ва лагьум гӀазабул хӀарикъ». Гьел чагӀила жодоца муъминзабазеги муъминал руччабазе кутакалда гӀакъуба кьурал, цинги тавбуги гьабичӀел, гьел чагӀазе бугила жужахӀги, жужахӀалъул бокьараб гучаб цӀаги абун. Гьанже гьаб нилъеца къокъ абизе кколеб буго заман унеб букӀиналъха. Гьанже ахирисеб гьав гвандине рехарай гӀадан йикӀанила, гъой рехизе абун ячун ячӀарай, каранда хахулел лъимер бугей гӀадан. Абулеб гъолда юсса динаса абун, гъой юссуней гьечӀо. Ячунего цӀадае рехизе, гьеб мехалъ хӀадисалда хъвадухъе: «ФатакъагӀасат ан такъагӀа фигьа». Гъолъул дагьаб цо хӀинкъанила гъой цӀадае рехизе ха чӀужугӀадан. Нахъе къазе лъугьанила гъой. Гьеб мехалъ гъоб каранда букӀараб керен хахулеб лъимералъ абулеб буго эбелалда карандасан кӀалги кӀутӀбиги ричӀчӀизарун: «Я уммагь, исбири, фа иннаки гӀалал хӀакъи». Я дир эбел, сабру гьабе, мун битӀараб нухда йигин абун. Гьелъ аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Муслимица: «Лам ятакаллам фил магьди илла саласа». Кинида кӀалъарал лъабго чи вукӀанила, лъабго чи кӀалъачӀила кинида. ГӀиса гӀалайгьиссалам, гьединго Журайж абулев, нилъеца цебехун бицун букӀани ккола гьесул къиса, ва гьединго лъабабилев гьавгиха. Рехана гъо цӀадира, гъоги рухӀана гъура. Цебехун бицухъе, гьаб къиса тӀоцебесеб иргаялда хӀадис аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам бицараб буго Муслимица, кьучӀаб хӀадис бу, тӀад ишкал гьечӀеб, калам гьечӀеб. Гьединго алъул къиса буго бицун Къуръаналда. Ва аварагас гӀалайгьиссалату вассалам гьаб къиса бицараб букӀана Маккаялда вугеб заманалъ, гьадал ислам босарал, иманалде рачӀарал, хасго факъирал, мискинал, загӀипал муъминзабазе кьолеб гӀакъуба-гӀазаб бихьидал, гъозул ракӀал гӀодор риччазе, гъозие сабру щвезе бицараб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб рехсаралъун бугеб къиса. Гьалдасан гӀемерал дарсал рукӀана, заман къваридаб букӀиналъ бицинчӀого тезе кколеб буго. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.